Meuq-eu arnan pyeufluf-ur. Iqnan khawfni tiqpov lawq aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf nyani gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar beu. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 24, 25 lafkhoer boftaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr geuv lafkhoer ghaq yurgeuf ma lawq. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr yawmuiq jeq mrnya ni, aqdui tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr ngaeqghae kar-eu. Aqcawq lof-aer maqghae ni, tiqkawv lof-aer tanqjoer-awr uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae pae le-euq nawmaf siqluf mawrluf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq kar-eu. Aqduimaf Jarlif dawqkawq heu nyiq deuq-anr gui ngae tiqjawr-aq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu garkawv-anr tafle haw nae yamawr-eu mae lawq. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu laer aer ngae-aq, aqjox lof-aer ghae gar ghaq bif-eu aermawf nga laer Jarlif ardeuv heudeuq-anr aqduimaf haw ngae tiqjawr-aq, shiqshaq jir-anr tafler-eu ghaq bif jeq maqngeur-a lawq. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf mawrdo shiqshaq jir paw ghaq ardzaer baq luf-eu mirnae, mawrdo shiqshaq jir paw ghaq khavlar nyani gharduq, aqyawf-anr bae ghaq bif-eu khoerjeq maqngeur lawq. Yeqsur Kali oeka-eu dawqpae pae le taq-euq mirnae, aermawf-aq, Yeqsur Kali yarkhaq darle-eu arnan dawqpae pae le taq-euq mirnae, aqduimaf-eu daefjeq daefkawv heu saqdaef daef-eu lafkhoer lawq, yawmuiq muiq laer daef nyani gharduq tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu garkawv-anr aertaq jeq pyeuf mae lawq. Ghoer nya gaqnya-eu jeq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq javnya-eu ni, aqduimaf-aq, tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-eu jeq javnya ni, tiq ghaq tirghaq ghaq bif lafkhoer yawdaef daef-eu heu-aq, uqduq tanq-eu gar pyeuf mae laer aertaq-euq mae lawq. Aqduimaf uqduq tanq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, uqduq tanqnymr bae le le-aer, jawrnan yawqjawr yawq uqduq tanqnymr le le-aer uqduq tanq guiqlanq sharler-eu gar khoer hmq mae, uqduq tanq guiqlanq shar-eu laer aqduimaf ovshaw taq-awr nae khoerlof-aer mrluf sharluf-eu jeq pyeuf mae. Nymr Jarlif heu hmq lafkhoer aerluf-aq, khoerlof-aer taef-aer maqngeur-a. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr yawmuiq jeq mrnya-eu, tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr nae ngaeqghae cawba-eu jeq-anr uqduq tanq-eu jeq laer aertaq-euq gar yamawr-eu mae lawq. Nar, Jarlif guigui-aer yawqjawr yawqnavluf maqcaevler ni guiqlanq shar-eu tsawrhaq deuq jir ni khoergar-anr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer sawr haw nae aqyawfmaf khoerlof-aer mrluf sharluf jeq pyeuf mae. Khoerlof-aer mrluf sharluf ngae taef-aer Yeqsur Kali hawr nae, Yeqsur Kali aqduimaf-anr bae hawmawr-eu jeq maqnga lawr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqnga. Miqyaer nuima tsaq uqduq tanq-eu jeq laer aer-aq, aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu, tiq ghaq tirghaq ngaeqghae cawba nya-eu jeq-anr aer-eu mae lawq. Yeqsur Kali uvkale arnan dawqpae pae le tae taeq luf nga lawq. Yawnyir deuq khoermirnae, aqduimaf Yeqsur Kali nae yatanq jawr ngae tiqjawr-aq, aqduimaf yawmuiq paq-aer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni gharduq lawq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr nae ngaeqghae cawba gar deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer mr ka beu lawq. Khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae lawq. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.